السلام عليكم ورحمة الله، معكم علي زايد والدرس رقم 10 من المستوى الأول A1. فتعالوا نسلسل كلمات وجمل، وزي ما احنا متعودين كل كلمات الدرس تكون في شكل جمل كاملة عشان تسهل على الناس طريقة الحفظ وما ينسوش الكلمات مرة تانية. أول هنا جملة بتقول Ich wollte die U-Bahn nehmen. Ich wollte die U-Bahn nehmen، يعني أنا أردت أن آخذ المترو. أنا كنت عايز آخذ المترو، أركب المترو. Ich wollte die U-Bahn nehmen. U-Bahn بمعنى المترو. Ich wollte die U-Bahn nehmen. Nehmen يعني يأخذ. Schließ die Tür. Schließ die Tür يعني اغلق الباب، اقفل الباب. Schließ die Tür. Tür يعني الباب. Schließ die Tür. Wir steigen ein. Wir steigen ein, wenn die Fahrgäste zuerst aussteigen. Wir steigen ein, wenn die Fahrgäste zuerst aussteigen. يعني احنا بنركب، احنا بنصعد. Wir steigen ein. Einsteigen يعني يصعد حافلة، يصعد عربية، يركب أتوبيس. Wenn عندما، die Fahrgäste لما الركاب، zuerst aussteigen لما الركاب ينزلوا الأول، يعني احنا بنركب الأتوبيس أو العربية أو القطار أو أيا كان، لما الركاب الأول ينزلوا. Wir steigen ein، احنا بنصعد. Wenn die Fahrgäste zuerst aussteigen، لما الركاب بينزلوا الأول. Wir steigen ein, wenn die Fahrgäste zuerst aussteigen. Aussteigen يعني ينزل من الحافلة أو من الباص أو من أيا كان، و einsteigen يعني يصعد، يركب، ينزل. Wie komme ich zum Bahnhof? Wie komme ich zum Bahnhof؟ يعني كيف أصل إلى محطة القطار. Wie komme ich zum Bahnhof؟ كيف أصل إلى محطة القطار. Bahnhof محطة القطار، محطة القطر. إزاي أوصل محطة القطر. Wann kommst du zum Flughafen? Wann kommst du zum Flughafen؟ يعني متى تصل إلى المطار؟ أنت هتوصل المطار إمتى؟ Wann kommst du zum Flughafen؟ Flughafen بمعنى مطار هنا. Bahnhof محطة قطار، Flughafen اللي هو ال airport اللي هو المطار. Unser Zug fährt auf Bahnsteig 10. Unser Zug fährt auf Bahnsteig 10 يعني يسافر قطارنا من على رصيف 10. القطار بتاعنا بيسافر من على رصيف 10. يبقى Bahnsteig هنا بمعنى رصيف. Unser Zug fährt auf Bahnsteig 10 يعني القطار بتاعنا هيسافر من على رصيف 10. Ich fahre viel mit dem Bus. Ich fahre viel mit dem Bus يعني أسافر كثيرا بالأتوبيس. أنا بسافر كتير بالأتوبيس. Ich fahre viel mit dem Bus. Mit dem Bus، البوس اللي هو الأتوبيس اللي هو الباص. Ich nehme immer das Flugzeug. Ich nehme immer das Flugzeug يعني آخذ دائما الطائرة، أسافر دايما بالطيارة. Ich nehme immer دائما. Ich nehme immer das Flugzeug، أنا باخد دايما الطائرة. Öffnen Sie bitte diesen Koffer. Öffnen Sie bitte diesen Koffer يعني افتح من فضلك هذه الحقيبة. Öffnen Sie bitte diesen Koffer. Koffer يعني حقيبة. Öffnen Sie bitte diesen Koffer يعني افتح من فضلك الحقيبة دي. Er reist mit großem Gepäck. Er reist mit großem Gepäck يعني هو بيسافر بحقيبة كبيرة. Großem Gepäck يعني حقيبة كبيرة. Gepäck يعني حقيبة بمعنى Koffer. Koffer و Gepäck بمعنى حقيبة، الاتنين بمعنى واحد. Er reist mit großem Gepäck يعني يسافر بحقيبة كبيرة. Wir müssen gleich zur Haltestelle. Wir müssen gleich zur Haltestelle يعني يجب أن نذهب حالا إلى المحطة. Wir müssen gleich، gleich يعني حالا، jetzt، now. Wir müssen gleich zur Haltestelle. Haltestelle يعني المحطة. Die nächste Straßenbahn, die nächste Straßenbahn kommt in 10 Minuten. Die nächste Straßenbahn kommt in 10 Minuten، يعني الترام القادم سيصل خلال 10 دقائق. Die nächste Straßenbahn kommt in 10 Minuten. الترام القادم سيصل خلال 10 دقائق. Sie sollen ein Taxi bis dorthin nehmen. Sie sollen ein Taxi bis dorthin nehmen، يعني ينبغي أن تأخذ تاكسي إلى هناك. Sie sollen nehmen، ينبغي عليك أن تأخذ ein Taxi bis dorthin، إلى هناك. أنت ينبغي عليك أنت تأخذ تاكسي إلى هناك. Nehmen يعني يأخذ، تاكسي بمعنى تاكسي، dorthin إلى، bis dorthin إلى هناك. Bis wohin fährt dieser Zug؟ Bis wohin fährt dieser Zug؟ يعني حتى أي مكان يسافر هذا القطار. القطار ده بيروح لحد فين؟ Bis wohin fährt dieser Zug؟ Bis wohin fährt dieser Zug؟ Wohin يعني إلى أين؟ Bis wohin fährt dieser Zug؟ Zug يعني قطار. حتى أي مكان يسافر هذا القطار. القطار ده بيسافر لحد فين؟ Hast du unser Gepäck versichern lassen؟ Hast du unser Gepäck versichern lassen؟ يعني هل أمنت على الحقائب؟ أنت أمنت على الحقائب بتاعتنا؟ Hast du unser Gepäck versichern lassen؟ Hast du unser Gepäck versichern lassen؟ Versichern يعني يؤمن. هل أمنت على الحقائب؟ Achtung, Sie sind nicht im richtigen Zug. Achtung, Sie sind nicht im richtigen Zug، يعني خلي بالك، انتبه، أنت في القطار الخاطئ، أنت مش في القطار الصحيح. Im richtigen Zug يعني القطار الصحيح. Sie sind nicht، أنت لست، im richtigen Zug في القطار الصحيح، أنت مش في القطار الصحيح. Achtung انتبه أو انتباه. Sie sind nicht im richtigen Zug، أنت راكب قطار غلط، أنت مش في القطار الصحيح. Du sollst nicht zu viel Fernsehen. Du sollst nicht zu viel Fernsehen، يعني لا ينبغي أن تشاهد التلفاز كثيرا. Du sollst nicht، لا ينبغي عليك، zu viel Fernsehen. Fernsehen بمعنى يشاهد التلفاز، verb بمعنى يشاهد التلفزيون. Du sollst nicht zu viel Fernsehen. Du sollst nicht zu viel Fernsehen، يعني لا ينبغي أن تشاهد التلفاز كثيرا. Vorsicht, bissiger Hund. Vorsicht, bissiger Hund يعني احترس، احترس. Bissiger Hund يعني الكلب المسحور، احترس من الكلب العقور، الكلب ده بيعض، خلي بالك منه. Vorsicht يعني احترس. Achtung انتبه. Vorsicht, bissiger Hund. Ich will nicht allein zurückbleiben. Ich will nicht allein zurückbleiben، يعني لا أريد أن أبقى وحدي في الخلف. Zurückbleiben يبقى في الخلف. Allein alone بمفرده. Ich will nicht لا أريد أن أبقى وحدي في الخلف. Ich will nicht allein zurückbleiben. Ich will nicht allein zurückbleiben، يعني لا أريد أن أبقى وحدي في الخلف. Mit den Modalverben, mit den Modalverben, mit den Modalverben kommt das Verb im Infinitiv. Mit den Modalverben kommt das Verb im Infinitiv، يعني مع الأفعال الكيفية، مع أفعال المساعدة اللي هي ال Modalverben، مع الأفعال المساعدة. Kommt يأتي، das Verb يأتي الفعل im Infinitiv في المصدر. هو يقصد هنا الفعل الأساسي، فعل الجملة الرئيسي بيأتي في المصدر، اللي هو هنا يشاهد التلفاز، هنا جه في المصدر عشان معاه Verb sollen. Verb sollen من أفعال الكيفية أو من أفعال المساعدة. فهنا الفعل الأساسي بتاع الجملة اللي هو يشاهد التلفاز جه في المصدر. Du sollst nicht zu viel Fernsehen. فهنا بيقول إن مع ال Modalverben اللي هم أفعال الكيفية وأفعال المساعدة kommt das Verb im Infinitiv، بيأتي الفعل في المصدر. Stellen Sie die Bücher hier. Stellen Sie die Bücher hier، يعني ضع الكتب هنا، ضع من فضلك الكتب هنا، حط الكتب هنا. Stellen Sie die Bücher hier، ضع الكتب هنا. Ich muss die Kinder abholen. Ich muss die Kinder abholen يعني يجب أن أحضر الأولاد. أنا يجب علي إن أنا أجيب الأولاد، أحضر الأولاد. Ich muss die Kinder abholen. Abholen يعني يحضر. Entschuldigen Sie mich. Entschuldigen Sie mich يعني اعذرني. Entschuldigen Sie mich. Entschuldigen Sie mich يعني اعذرني. Wie erreicht man den Hauptbahnhof؟ Wie erreicht man den Hauptbahnhof؟ يعني كيف يصل المرء إلى محطة القطار؟ إزاي المرء يروح محطة القطار الرئيسية؟ Haupt، Haupt يعني رئيسي. Haupt، Hauptbahnhof محطة القطار الرئيسية. Wie erreicht man؟ erreichen يعني يصل. Wie erreicht man den Hauptbahnhof؟ يعني كيف يصل المرء إلى محطة القطار الرئيسية؟ Hauptbahnhof قلنا بمعنى محطة قطار رئيسية. Und so weiter، und so weiter يعني إلى آخره. دايما بتلاقي بعد في نهاية الجملة لما بيكون فيها عدد كتير، بتعد حاجات كتير، بتعمل حاجات كتير، بتلاقي الاختصار ده اللي هما التلات حروف دول ال OSV، يعني und so weiter. Und so weiter يعني إلى آخره، إلخ زي ما بنلاقيها في العربي كده، وهكذا. Und so weiter، und so weiter يعني إلى آخره. Lass uns diesen Kasten nehmen. Lass uns diesen Kasten nehmen يعني دعنا نأخذ هذا الصندوق، خلينا نأخذ هذا الصندوق. Lass uns diesen Kasten، Kasten بمعنى الصندوق، nehmen قلنا بمعنى يأخذ. Er ist verrückt. Er ist verrückt. Er zerschneidet die Kleidungen. Er ist verrückt. Er zerschneidet die Kleidungen يعني إنه مجنون. Verrückt يعني مجنون، هو بيكون مجنون. Er zerschneidet die Kleidungen، هو بيقطع الملابس. هو يبدو إن هو مجنون لأن هو بيقطع الملابس. Zerschneiden بمعنى يقطع قطع صغيرة. Er zerschneidet هنا er zerschneidet die Kleidungen، هو بيقطع الملابس. Du hast recht in diesem Punkt. Du hast recht in diesem Punkt يعني أنت على حق في هذه النقطة. Punkt بمعنى نقطة. Du hast recht يعني أنت على صواب، أنت على حق. Du hast recht in diesem Punkt، أنت على حق في النقطة دي. Möchten Sie Ihr Konto nochmal überprüfen؟ Möchten Sie Ihr Konto nochmal überprüfen يعني هل تود مراجعة حسابك البنكي مرة أخرى؟ Möchten Sie Ihr Konto nochmal überprüfen؟ Überprüfen يعني يراجع، يفحص. Nochmal مرة تانية. Konto اللي هو الحساب البنكي. Möchten Sie هل تود أو بتود Ihr Konto حسابك nochmal اللي هو قلنا مرة تانية، و überprüfen يعني يفحص أو يراجع. هل تود مراجعة حسابك البنكي مرة تانية، مرة أخرى؟ Die Kinder spielen heute das Würfelspiel. Die Kinder spielen heute das Würfelspiel يعني الأطفال يلعبون اليوم لعبة النرد. الأطفال بيلعبوا النهاردة لعبة النرد. Würfelspiel يعني ألعاب اللي هي ألعاب النرد. Die Kinder spielen heute das Würfelspiel. Pass auf das Auto auf. Pass auf das Auto auf يعني احترس من السيارة، خلي بالك من السيارة. Pass auf das Auto auf. ال Verb aufpassen، aufpassen اللي هو aufpassen، وبيجي معاه حرف الجر auf، بياخد حرف الجر auf، فهيبقى pass auf، وهنا das Auto auf. Pass auf das Auto auf، هنا حرف الجر وهنا باقي الفعل. Pass auf das Auto auf، احترس من السيارة. Das ist der richtige Ausdruck. Das ist der richtige Ausdruck يعني هذا هو التعبير الصحيح، ده بيكون التعبير الصحيح. Das ist der richtige Ausdruck. Ausdruck يعني تعبير، richtige بمعنى صحيح، richtig بمعنى صحيح، ده بيكون التعبير الصح، بيكون التعبير الصحيح. Rufen Sie sie an, rufen Sie sie an, wenn Sie ankommen. Rufen Sie sie an, wenn Sie ankommen يعني اتصل بيها. Sie حضرتك، rufen Sie an يعني حضرتك بتتصل بيها، wenn Sie لما حضرتك بتيجي، اتصل بيها عندما تأتي أنت. لما تيجي أنت اتصل بيها. Rufen Sie sie an, wenn Sie ankommen. Wenn Sie ankommen. Ankommen يعني يصل أو يأتي، عندما تصل. Rufen Sie sie an, wenn Sie ankommen. اتصل بيها عندما تصل أنت، لما توصل اتصل بيها. Wir haben eine wichtige Durchsage. Wir haben eine wichtige Durchsage يعني لدينا إعلان مهم. Durchsage بمعنى إعلان. Wir haben eine wichtige Durchsage، إحنا لدينا إعلان مهم. Ich informiere mich über die Arbeit. Ich informiere mich über die Arbeit يعني أنا بستعلم عن العمل. ال Verb sich informieren، sich informieren يعني يستعلم. Ich informiere mich über die Arbeit، أنا بستعلم عن العمل. Sie sollen eine Reise machen. Sie sollen eine Reise machen يعني ينبغي عليكم إن أنتوا تقوموا برحلة، إن أنتوا تعملوا رحلة. Reise يعني رحلة. Sie sollen eine Reise machen، ينبغي عليكم إن أنتوا يعني تقوموا برحلة. ينبغي أن نقوم برحلة. هنا ما هيش wir، ينبغي أن تقوموا، عذرا، ينبغي أن تقوموا برحلة، ينبغي أن أنتوا تقوموا برحلة. Sie sollen eine Reise machen، ينبغي أن تقوموا برحلة. Ich will nicht Telefonate führen. Ich will nicht Telefonate führen يعني لا أريد إجراء مكالمات هاتفية. أنا مش عايز أعمل مكالمات تليفونية، مش عايز أتكلم في التليفون. Ich will nicht Telefonate مكالمات هاتفية. Führen يعني إجراء، أنا مش عايز أعمل مكالمات، مش عايز أجري محادثات هاتفية أو مكالمات هاتفية. Ich will nicht Telefonate führen، لا أريد إجراء مكالمات هاتفية. Ich bevorzuge, ich bevorzuge die öffentlichen Verkehrsmittel zu benutzen. Ich bevorzuge die öffentlichen Verkehrsmittel zu benutzen يعني أنا أفضل استخدام المواصلات العامة. Öffentlichen Verkehrsmittel، Verkehrsmittel اللي هو المواصلات، öffentlichen العامة، المواصلات العامة. Bevorzuge اللي هو يفضل، prefer أو في English. Ich bevorzuge die öffentlichen Verkehrsmittel zu benutzen. Benutzen اللي هو يستخدم. أنا بفضل استخدام المواصلات العامة. Öffentlichen Verkehrsmittel المواصلات العامة. Ich bevorzuge die öffentlichen Verkehrsmittel zu benutzen. وبكده نكون خلصنا الدرس النهاردة، وأتمنى لو استفدتوا بأي كلمة أو أي معلومة أو بأي جملة من الفيديو يا ريت تدعموا القناة ب subscribe والفيديو ب like، وأشوفكم المرة الجاية في الدرس رقم 11، والسلام عليكم ورحمة الله.